buka hela. Ema hotu la hatene atu siku ona ba destinu moris ema ida-idak nian. Maske dala ruma sei hakarak atu bele moris hodi sente mundu nia furak, no hodi bele sente mós moris kontente no susar hamutuk ho família. Destinu la fihir ema riku ou kiak, ema di'ak ou ema aat. Destinu mai la iha lia-menon. Susar tebes wainhira destinu ne'e tenke mai loos ba ema ne'ebé mak durante ne'e nia família depende de'it ba nia hodi sustenta nesesidade uma laran. Situasaun ne'e akontese ba Imaculada Taek Falo ho nia oan sira ne'ebé sei ki'ik, iha Lagoa Tasi Tolu, Postu 3, ne'ebé daudaun ne'e moris iha susar no terus nia laran, tanba nia kaben Constantino Beno Falo hakotu nia peregrinasaun iha mundu iha fulan Janeiru tinan ne'e. Situasaun triste sei falun hela família kbiit-laek ne'e. Imaculada tenke simu tan sofrimentu boot ida ba nia no nia oan sira, tanba hetan inundasaun, no to'o agora bee iha uma laran sei nakonu. Falo ho oan kiak sira-ne'e tenke evakua sai husi sira-nia hela-fatin, no daudaun ne'e hela iha uma ki'ikoan ida ne'ebé iha tinan kotuk nia kaben Constantino konstrui hela, no liu tiha semana ida hakotu nia peregrinasaun iha mundu ne'e. Uma ne'e harii iha foho lolon ne'ebé iha risku boot wainhira tempu udan. Ita-boot mai husi munisípiu ne'ebé no husi suku ne'ebé? Munisípiu Nitibe, suku Banaf, Oekusi. Be sai iha pas sábadu ne'e ami sai ho jam 4, depois ami halai sai mai iha uma ki'ikoan ne'e. Ha'u ho ha'u-nia oan na'in haat, hamutuk ho ami na'in lima. Ita-boot nia kaben iha ne'ebé? Nia mate foin mak halo fulan haat. Nia mate iha bulan 1 tanggal 12. Mate tanba saida? Nia moras. Isin manas, me'ar, lori ba ospitál, iha tanggal 11, ba baixa ne'ebá tanggal 12 nia mate. Hafoin ita-boot nia kaben mate iha fulan hirak liu ne'ebá ne'e, oinsá ita-boot bele loroloron responde ita-boot ninia nesesidade ba uma laran nian? Sin, ida-ne'e balu husi família fó netik foos, mina, Masako, ne'e mak hodi ami han hemu loroloron iha fulan haat nia laran. Ida-ne'e ami iha loroloron iha uma. Depois hanesan foin daudaun kompañia fó netik hahán ne'ebé ami bele han hemu. Sira-ne'e sei ki'ikoan no sira sei presiza duni prezensa husi sira-nia aman, maibé na realidade katak daudaun ne'e sira tenke ser lakon sira-nia aman. Sin, sira kal-kalan buka hela. Buka hela, maibé ita atu halo nu'usá. Husu hela nia aman, ha'u sei hanesan pasiénsia de'it tanba sira sei ki'ikoan. Ida boot ne'e hatene dehan katak nia aman mate, maibé sira ki'ikoan na'in rua ne'e mak seidauk. Esplika tuir sira-nia aman mate, maibé hanesan husu nafatin. Dehan ida kalan mós husu, loron mós husu. Uma sei ki'ikoan ne'e nia apá mak halo pas iha tanggal 30 bulan 12 ne'e. Sin, depois nia halo liu semana ida, nia aman ne'e hodi mate. Nia mai halo uma ki'ikoan ne'e be tama iha kraik, entaun ami lalin sasán balu mai tau iha ne'e. Ami hela ona iha ne'e. Ida-ne'e maka momentu nia hanoin ida-ne'e ha'u la hatene nia hanoin nusá. Maibé hanesan rai ne'e kan momentu nia be avó ida mak fó hola. Ne'ebé nia halo uma ki'ikoan atu halo to'os. Nia atu halo uma to'os ida. Ne'ebé terjadi iha kraik entaun ami mai mós hela ona iha ne'e. Ida boot nia eskola foin daudauk nia aman moris, ami bá tau naran iha Nicolau. Ne'ebé pas nia apá mate, nia mós seidauk tuir eskola. Ne'e mak agora daudauk ne'e atu sei bá husu fali sira simu ka lae. Sin, foin daudauk be kompañia sira mai fahe hanesan foos balu. Depois be amu sira foin daudauk mai tau foos ne'e ho plástiku sira ne'e ami bele simu. Ho kompañia balu mai hanesan fahe roupa, ne'e fahe, tau hotu iha be kraik ne'e hodi bolu ami tun ba foti. Hanesan faru, kalsa, oan sira ba labarik sira-ne'e. Ne'e ami na'in-lima de'it. Ho labarik na'in-haat ho ha'u. Alin ruma mós laiha. Depois, durante dala ruma iha udan, ita-boot sira hela hanusá? Ami hela nafatin iha ne'e. Ami be udan tama mós ami hanesan muda bá, muda mai iha kuartu ki'ikoan ne'e de'it. Ida-ne'e mak ha'u sei hanoin ida-ne'e. Agora daudauk ne'e fulan haat nia laran ami terus. Terus tanba saida, buat hanesan sai husi kraik mós ami la lori hanesan roupa, ida be labarik sira-nia be hanesan faru oan sira-ne'e mós lae. Ami la lori. Ne'ebé ida kompañia tama mak fó netik roupa ho be foos, saida mak sira entrega ami simu. Depois be foin daudauk ida amu mai mós, sira hanoin netik ami ho foos ruma, mina, Masako sira-ne'e sira fó. Depois ba labarik sira atu bá eskola ne'e, sira atu selu ró mós, ha'u sei dada iis tanba osan laiha. Atu selu ba uma adat ne'e atu bá eskola. Ida-ne'e maka ha'u sei hanoin hela. Ita atu sai bá buka servisu mós, agora daudauk labarik sira sei ki'ikoan hela hanesan ne'e, ita hanoin barak. Ida-ne'e mak hanesan ami hanoin de'it agora be daudauk tama iha ne'ebá, ami mós hanoin hela uma sira haraik hela. Maibé ita hanoin hanesan agora daudauk ita atu tama fali ka lae. Agora bee seidauk tun. Depois sasán iha uma laran mós la hasai. Hanesan buat sira, hanesan bikan, kanuru sira ami la hasai. Hanesan tama urjente de'it ami halai la hasai liu atu roupa, bikan, buat sira-ne'e. Hanesan sasán uma laran ami la hasai liu. Ne'e mak ami hanoin ida-ne'e. Triste tanba saida aban-bainrua keta iha ne'ebá bee seidauk maran, ami la'o mós be dalan araska. Depois uma sira hanesan ne'e ami atu tun bá mós la di'ak ona. Ne'ebé agora ami halo oinsá para be bele haree saida, ami hanesan dalan, triste ba dalan de'it atu la'o hakat ba sorin lae, la di'ak. Ha'u atu ko'alia ida-ne'e mak hanesan buat ida karik bele ajuda ha'u ho labarik na'in-haat ida-ne'e. Tanba di'ak ida hanesan foos foin daudauk sira fó, bele dala ruma hanesan menus uitoan. Hanesan menus. Ita halo ba osan mós la iha atu sai bá atu hola. Ne'e mak ha'u husu ba governu sira bele tau matan ba ami. Ho labarik na'in-haat bele ajuda netik ami. Durante fulan haat ona Imakulada moris depende de'it ba viziñu ne'ebé mak hela besik sira. Imakulada hakarak atu buka servisu, maibé labele, tanba oan sira sei ki'ik hotu. Viziñu sira hatene kona-ba kondisaun moris Imakulada ho nia oan sira. Nune'e sira sempre lolo liman hodi ajuda inan-faluk ne'e. Nia faluk, entaun ami viziñu sira-ne'e, ami tenke ser tau matan ba nia, tanba ho nia oan sira-ne'e mós, hanesan foin daudauk afastadu kona ami mós, ami halai ba ami-nian, ami halai ba nia tanba nia ami hanoin katak nia faluk ida ne'ebé ho nia oan sira-ne'e mós haree hela nia fatin mós kondisaun la di'ak, kondisaun hanesan ne'e, entaun ami mós halai mai hodi ajuda nia tahan netik kalen tahan rua tolu para hodi sira hetan hamahan an ho nia sira-nia oan sira. Daudauk ne'e servisu saida mak ita-boot sira halo atu nune'e bele ajuda nia? Nia servisu hanesan ami ke'e rai ida-ne'e hodi halo tetuk uitoan para hodi sira hela ho nia oan sira, para sira-nia família. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba sira-nia situasaun reál ne'ebé agora daudauk ne'e sira enfrenta? Sira-nia situasaun reál enfrenta hanesan foin agora dezastre, dezastre naturais. Entaun ami haree nia sira kondisaun hanesan ne'e, entaun ami sai mai ke'e rai ne'e tetuk uitoan para hadi'a sira-nia fatin para hodi sira-nia oan sira hela. Moris sira hanesan terus ho sira-nia oan sira-ne'e tanba kada vez nia oan sira soe hela atu bá buka hahán. Entaun ami viziñu sira-ne'e ami tenke ser haree nia, kuidadu nia, hanesan imi ne'ebé faluk besik ami. Uma ki'ikoan ne'ebé didin de'it hola ona, hanesan lembransa ikus nian ne'ebé matebian Constantino Beno Falo rai hela ba sira. No daudaun ne'e sira bele hela aguenta iha uma ki'ikoan ne'e, maibé iha tempu udan, uma oan ne'e nakonu ho bee. Uma ne'ebé dook husi liafuan seguru, tanba harii de'it iha foho lolon. No loron-loron Imakulada tenke ke'e rai hodi bele iha espasu. Imakulada tenke kontinua moris ne'ebé difisil. No sai hanesan xefe família ba nia oan na'in-haat ne'ebé sei ki'ik, tanba sei iha dalan naruk ba sira hodi hakat tuir no luta hasoru moris ne'e.